Hai hai hai, saboni bwsarok bo wngbaikha, saboni bwsajukrok bo wngbaikha. O chwlabo sabo wngkha amsa kwpal kaham je romromwi romphreui mwsa rwjakha. Social media platform Facebook rogo tabuk o video mangpili kaisa je no viral wngwi tongo. Tai ang tuiphai nokni bagwi o viral video ni mangpili video ni screen o. Norok viral video ni mangpili nugui mankha kaisa party cholilai tonglaimani. Mwsalai tongtonglaimani tongthoklaimani. Tai chwla khoroksano romromwi mwsalai tonglaimani. Bongni mwsamung amsuk sitra je norokno phunugui maliya belai no sitra mangpili. Hingka kai norok o video nungmang pore norok ta uansukti chini tiprajuk wngna hwnwi. Tamoni hinkhe o viral mangpili ni kubui tei saimaya haifeno social media o viral wngjak. Hingka kai mangpili o norok nugui mankha je o chwla khoroksano nasikdi. Tongthokgwi mwsapaise namaskar khai kwlangwi thangjak ano oroni kutuk lwsidi hinui. Social media faide no o video mangpili tabuk viral wngjak. Tai angbo tuiphai nokni bagwi o viral video ni mangpili video ni screen o. Tai norok viral video ni mangpili nugui norok le tamo uansukhe comment khe saudi. Tai paithago amchuko sauni ang ani video mo parisinai. Norok jodi no ani channel no chajakhe like subscribe share khai di tebo kotal video rok manani bagwi.